Nyob zoo na, ntawm no kuv yog Paj Yeeb na, ok. Kuv yog tus tswv ntawm lub taj laj Doj Ceev Pas os. Kuv yog tus es nag hmo muaj ib tug niam tais laus Hmoob Xyooj na, tus niam tais ntawd lub npe hu ua Pog Txoos Tswb no na, ok. Yog nej leej twg tawm tsam kuv es hais tias yog kuv dag xwb, kuv nrhiav teeb meem rau nws, vim yog qhov kuv hluas es kuv nrhiav teeb meem rau nws no na, ok. Txij xyoo 2010 kuv los pib kuv lub taj laj txog tav ntuj teb no, nws tuaj taug kev, nws tuaj fam khoom noj khoom haus, faj khib nyiab, faj tej nyuag kaus mom ua teb ntawd tso rau hauv kuv lub taj laj, kuv yeej cia nws faj los tau yuav muaj 10 xyoo no na, ok. Tiam sis los rau tsaib no thiab xyoo no na kuv tsis kam nws faj lawm vim rau qhov other people thiab kuv cov customer los mus rau kuv tus husband hais tias nws phem heev, nws tsim teeb meem rau txhua leej txhua tus thiab nws tub sab na. Es yog hais tias kuv cia nws fam khoom no ces ib pliag nws tsim teeb meem rau kuv, es nws noj zaub, nws noj nws cov zaub cov mov nws coj los fam kuv lub taj laj es ib pliag nws muaj mob, nws mob plab hawv quav ces nws yuav xus kuv hais tias yog kuv lom nws no na, ok. Ces kuv protect kuv tus kheej xwb os. Kuv protect kuv tus kheej, kuv tsis pub nws los fam khoom hauv kuv lub taj laj vim qhov nws tsim teeb meem rau kuv xwb na. Nws tuaj cem kuv plaub zaug na, ok. Zaum no nws tuaj cem mas nws cem niag khau pim, niag qias neeg, niag maum dev qias neeg, niag khau pim mij cab, koj txeeb lawv txiv sav no. Kuv never txeeb leej twg tus txiv os, tab sis nws yog niam yau na, ok. Tus ntsej muag laus ntawd nws yog lawv ib tug niam yau na, nws ua lawv tus niam loj taug kiag na, ok. Kuv tsis paub hais tias yog kuv caij caub dab tsi rau nws na, es nws yuav tuaj cem kuv luaj li na. Nej leej twg tsis ntseeg tuaj lawv tim zos Vib Nais, tim zos Vib Nais, tim Asian Village, tim Fresno na, ok. Tag nrho cov Hmoob ua taj laj tid ces lawv paub nws tag nrho txhua nrho li na, ok. No, tus brother na, cov tsis cem kuv mas kuv tsis hais na, ok. Tiam sis tus txiv neej no na, ok, tus brother no na, ok, kuv tsis tau caij caub nrog koj na, koj tsis txhob tawm los sau ntawv cem kuv ua lwj ua liam na, ok. Koj twb tsis paub qhov teeb meem na, kuv qhia teeb meem ntsia ntsa nkag koj lub taub hau aub no koj hais tias kuv tsis tau xav muaj teeb meem nrog rau koj na, ok. Kuv yog tug neeg zoo mus cas koj puas paub, kuv yog tug neeg phem mus cas koj puas paub? No, koj tsis paub kuv, kuv tsis paub koj na, koj muaj cai dab tsi tuaj hais rau kuv na? Yog hais tias koj muaj qhov muag es koj xav saib no ces koj saib twj ywm xwb, ho yog koj tsis txawj hais lus es koj niam koj txiv tsis tau qhuab qhia koj hais tias qhov twg tsim nyog hais, qhov twg tsis tsim nyog hais no ces koj txhob mus sau ntawv dab tsi rau hauv kuv qhov clip video na, ok. Kuv tsis tau need ib tug tib neeg zoo li koj coj los comment kuv cov no video os. Koj puas paub hais tias lub sij hawm kuv mob es koj xav luag kuv na? Koj puas paub hais tias no nws tsis yog koj na es koj thiaj li luag tau na, tiam sis yog hnub twg yog koj na, thaum ntawd koj yuav luag tsis tawm na, ok. Kuv tsis paub koj, koj tsis paub kuv, koj txhob los tawm tsam kuv na, ok. Leej twg tsis paub lub ntsiab lus hu tuaj nug kuv tau na, lossis taug kev tawm tuaj nug kuv los tau na, ok. Cov neeg nyob rau nram zos Vib Nais nram lawv paub tus niam tais Pog Txoos Tswb no tag huv huv na, ok. Yog nej tsis paub kuv, nej tsis paub nws, nej tsis qhuas kuv, nej tsis qhuas nws na, ok. Nej yuav tsum tuaj kev tuaj no nug kiag ob tog lus tias yog li cas no. Nej tuaj kiag tim peb taj laj tid mas nej thiaj paub hais tias yog leej twg txhaum no, ok. Yog vim li cas kuv thiaj record nws? Because nws tuaj tsim teeb meem rau kuv ntau tsav ntau yam, tuaj cem kuv ua lwj ua liam na. Ces kuv thiaj li, kuv tus husband thiaj hais rau kuv hais tias kom kuv txhob nrog nws sib ceg, nrog nws hais los tsis tag, vim rau qhov nws yog ntsej muag dev na. Nws cem kuv tag ob hnub peb hnub xwb nws rov qab tuaj kuv lub taj laj lawm na. Tus neeg no yog neeg nrhiav teeb meem xwb na, tus neeg no tsis yog neeg xiam hlwb na, tus neeg no lim hiam xwb na, ok. Kom kuv muab nws record cia kuv thiaj li muaj cai hu police no na, ok, vim rau qhov nws tsis yog ib zaug xwb na nws tuaj nrhiav teeb meem kuv na. Ces kuv muab nws record, kuv twb tsis nrog nws sib ceg li na, kuv tsuas hais nws tias niam tais, ua cas koj tuaj kuv lub taj laj, tuaj txog zaum twg zaum ntawd koj tuaj cem kuv xwb na. Kuv hais kuv lo lus no twb tsis tau xaus na, nws twb xuas nws tus pas tshum qhov muag na. Nws tshum kuv qhov muag, yog kuv tsis xuas xib teg thaiv na, kuv lub xib teg no yeej tseem o o na. Thiab nws ntaus kuv ib qws no kuv sab no o o. Nej txhob xav tias qhov teeb meem no kuv yuav tsis hais no, kuv yeej hais os. Kuv yeej yuav hais os. Kuv tus txiv wb tseem nrhiav kwv nrhiav tij, nrhiav nws cov cousin xwb na. Nrhiav nws cov cousin, wb yuav hais kom qhov teeb meem no kom nws tsis txhob muaj no ib tug tib neeg twg yuav saib tsis taus kuv ntxiv na. Yog leej twg xav nrog tus niam tais no mag ib ceg nrog tw no ces kav tsij tuaj complain kuv na, ok. Kav tsij tuaj complain kuv zoo ib yam li tus brother no na, ok. Tus ntsej muag dev no na, nws tej zaum nws tsis muaj siab tsis muaj ntsws na, ok. Tus ntsej muag dev no hu ua Yaj, Hu ua Yaj Vwj no na, ok. Hu ua Yaj Vwj no. Tus ntsej muag dev no kuv tsis paub nws na, tiam sis nws tuaj complain tuaj cem kuv hauv no na. Koj tseg os, koj tsis tseg tsam kuv khi koj nrog nws ib ceg tw na, tsam koj mag nrog ib ceg tw os. Koj tsis xav mus nyob ntse, koj xav nyob 80 xyoo ua ntej koj tuag no ces koj txhob thab kuv na, ok. Vim rau qhov kuv tsis tau tsim teeb meem rau leej twg os. Kuv nyob kuv taj laj na, yog kuv mus ntaus nws tom nws tsev mas kuv thiaj txhaum os. Tab sis nws tuaj cem kuv hauv kuv lub taj laj na, nej xav hais tias tus tib neeg hais tias complain kuv na, kuv xav los mas tus tib neeg ntawd mas nws siab siab tsis ntev li kuv na, ok. Zaum no twb yog zaum thib plaub na, nws ntaus kuv na, kuv twb tsis tau ntaus nws ib qho me na, yog kuv phem li lub leej lwm tus na, kuv ua nws fos ntais os, tiam sis kuv tsis phem na, kuv tsis ruam na, kuv siv hlwb na, kuv tsis yog siv zog na, ok. Yog koj tsis xav mag teeb meem nrog kuv ces koj tseg na, tus Yaj Vwj na, ok. Koj tseg os, koj tsis txhob los complain kuv ntxiv os. Tus ntsej muag dev koj na, koj tsis xav mag teeb meem nrog kuv ces koj tsum na. Yog koj tsis tau noj mus noj mov nram nkuaj ne koj tsum os. Kuv nyob kuv vaj kuv tsev na, nws tuaj ntaus kuv na, yog koj tsis no hlub tsis tshua txog kuv, koj thiab kuv wb tsis txheeb cev qab los cev tes, koj tsis hlub tsis tshua txog kuv hais tias kuv yog tus raug mob no los that's ok. I don't need you. Tus tib neeg zoo li koj kuv tsis need koj. Kuv tsis need koj cov comment na, ok. Koj tsis txhob los tawm tsam kuv ntxiv os. Lub ntsiab lus yog li no xwb na, yog leej twg xav paub na, tuaj los nram kuv taj laj na, ok, yog muaj teeb meem na. Tam sim no kuv twb report kom police caum ntes nws na, ok. Yog leej twg xav mag ib ceg nrog tw no ces kav tsij tawm los complain kuv na. Kav tsij los cem hais tias kuv yog tus txhaum no na, ok. Ces koj mus nrog tus niam tais laus ntawd ua ke nyob nram jail na, ok. Ho yog hais tias leej twg ho hlub tshua txog kuv, yog raug koj mob, yog koj mob es tsis yog kuv mob los kuv yeej yuav hem cais koj na, ok. Kuv raug mob, kuv yeej tsis xav mob na, ok. Nws hais tias ib tug tib neeg zoo yeej tsis muaj neeg ntaus, npuaj ib sab tes tsis nrov, kuv nyob kuv chaw na, ok. Nws yog ib tug dev vwm nws tuaj tom kuv na. Ib tug dev vwm tuaj tom kuv es yog koj cia li yuav cia nws tom dawb dawb do do xwb ces lwm zaus nws rov qab tuaj tom ntxiv xwb mos. Nws tsis yog koj na, koj tsis yog tus raug mob na, koj thiaj li muaj muaj plhus na. Nco ntsoov na, ok, hnub twg leej twg ua phem rau koj, leej twg tsim txom koj, nco ntsoov hnub ntawd kuv tseem tab tom xav luag koj, tus hu ua Yaj Vwj na, ok. Yog leej twg muaj teeb meem tuaj nug kuv, hu kuv tau na, ok.